전 맥도날드 자라 입 저희 맥자라 나 자라 No wonder because he douches like a hunter, he touched you back. He was very good, touched you back. Why not? And that were off your plan, not very good, even touched you back. Worst. Give me you. We're getting it in parallel. The most is just like a August, like weird ass shit. Þetta er svo sett að fucking Cheerios í smoothie. Ú, það lítur veina. Það disgusting. Ok, ég búin að dóna það. What the hell? Microsoft lokaði. Nú not the job to find. Oh, my. I'm not going to find him to lie with her. Fucking, I can't name the message sem stendur. Eftir hún að download a new job, I don't know that job, I've done that job. Eftir hún að install a new version of Java. Install. Ég var install á þess að. Þetta svo að teacher frá bífir og ekki hann að kappi ég. Nú, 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 áttu. Ok, close. Opnaði núna opið bann. Vá! Það er ítt á install. Ok, ítt á install. Ok, ítti núna á Minecraft launcher. Nú getur þú lokað öglu, nema fælun, ekki að loka fælun, mér stöks. Okay. Oh, no. Oh. Það er best að íta þess. Það er bara Mojang verður það með þess. Það öskra út af þér. Ha? Hún er tala mín að öskra út af þér. Kannski þú þúst mér að opna svona 50 apps. Nei, ég var með fjör. Farðu hana niður. Ítt á arrowið, arrowið þarna. Sjá hvað mikið apps úr mjög opið. Hvað arrow? Enna. Þetta? Ítt á control shift escape. Control shift escape. Oh shit, that was good. Anything else you wanna do? Ó, við spáum á með, við mjög opið allt þetta. Þetta er, sjá, ok. No hopes. Ok, ítt á options, þetta options, þetta er options. Video settings, ekki texture packs. Details, já, ok, nei, hérna, nei, svona. Og settu þarna inn, text, hérna, shaders. Ég veit ég kann á upp að krakki, þú kannski ekki segja. Nei, þú hefur aldrei gert þetta áður. Ég er ekki einskur. Aldrei gert þetta áður. Don't lie. What am I doing? So here! Hvað gerði ég? Þetta er eins og teacher 5-year-old. Þú ert ekki ennþá búin að setja það inn. Shaders folder. Nei, ég tók downloads. Oh my. Ég á að býja.